Selamat hari Minggu marihita saluhutna. Guar ni mingguta sedarion ima minggu misericordias domini gok asiniroha do tanoon. Doho topik satia makaholongi doho tumangihuton Jesus. Asa tapuka perminggota di manugoton mari di mahita. Hite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di parbadia, nato mo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asiniroha ni Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akalangit, marulupulup mahamu ali akapartigor mga sahon Jehovah. Talup do marede akana ujur marroha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha na sumurung. Didok hatamdo iko manau kami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon. Sai parrohai mahami. Asa uduk hami tulomoni roham. Jalahot hami diha porseaun nature. Asa toktong makirim diha heheo dohot diha sangapon sogut. Silehonom mutu akana porsea diho. Amin. Hudul maham. Mari dihita.
Patin ide bata di minggu ta sadarion ima na nienet sian 5 Musa 10 tolu ayat 4. Dang jadi tangi honommu hata-hata ni panurirang si songoni manang halak si parnipi si songoni ay na mangujuni hamudu Jehovah de batamunay naing boto onna manang natutu hamu makaholongi Jehovah de batamunay sian nasa rohamuna dohot sian nasa ate-ate muna atong rap magidugo ko mahita siya Tuhan de bata lau mangulahon patiknay ale Tuhan de bata sai pargugui mahami mangulahon na par tupatikmi amin. Mari dehita. Tatopotima dosatta nagudangi di jolo ni bata amata martangiyang mahita. Ale Tuhan de bata amani Tuhan Yesus Kristus. Hodo de bata pargogo na so hatudusan sitop panasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akkanahula hami marhite sian pangalaw siyon nami di patikmu. Ima marhite siat tubu-tubu ni rohanami na roay. Nang sian pakateon nami na soture. Rodi pangolion nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama si tutudo ho nauupami ala ni dosa nami. Alay natarsol-sol bagi dohami nuaing ala ni. Asi maroham ali di bata nami. Parninga basa jala para si roha doho ala ni anak haholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sama dosa nami sa luhutna. Jala suruh matod dimtod di parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami manguloy ho di bagasan hati gora dohot habadiaun. Gabe sahat kami Tuhan huluon na surasuda na pinarbagabagam diak kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
nabigima baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Songono dohatani Tuhan Jehovah, nunga diar saiho au marhitesian akadosam, jalan nunga dilojaiho au marhitesian akahajatonmu. Au tutu, au sadiri manelesaya akapangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapo madidebatana di kijang. Amin. Dulmaham. Mari dihita. Epistel di mingguta sadarion iman aniene sia pesalmen 30 ayat sada sahat rodi ayat 10 tolu tajahama masikat sorin. Edde sian sidapit laho pasahat bagasi tu debata. Ale Jehovah debatakku, tuhodo au mangangguhi, jadi dipamalupodo au. Puji ma Jehovah hamu ale akanani asianna, jala edeon hamu ma baritani habadiaun nai. Alai ang gua unikudo, saliling sonang au, dang tagamun humordit au saliling liling na. Tuhodo au jauh-jauh alai Jehovah, jala tu Jehovah do au marhuraja. Sai tangi homa ali Jehovah jala asiroham midaau. Sai homa si pertupak diau ali Jehovah. Asa pujion ni hamuliau nito dikuho dang marpasadian. Sai pujiok kudoho ali Jehovah di bataku saliling-liling na. Imasahna mertua do akan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari dihita.
taha tidak ko maha porsiao tai songon na hina tidak ko nidong atas ha porsiao di sadok portibion rap ma hitamadok au porsia di debata Jehovah ido ama pargo na suhatu dosan nato mapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anan ini bata Jehovah na susadei imana dinubuan ni si Maria nagabi-gabi siya to di porbadia adorang sohabubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman di silatus na mata tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bunuh turudong ditanum na mula mangulu di hari patuluhon na mana itu surgo lau hudul di siamuni de bata Jehovah amanai pargukuna sohatu dosani di sima ibana pa imamula sogo tu tanohon manguhumi ala na mangulu dohot na mate aku bersia itu di Purbadia jala adong sara uria na badia uria atau pandala Kristen akan badia do dasani dosa do diatai nomad do mulak mangulu sogo daging ni halana umate do dia nguluan na sara sudah amin udul mamu. Tapi gema di puji-pujian sian inahanna diuduti dohot ama pertukuan.
mulak maho uton Yesus aidang tikos bedalan mi pikiran mi atau pabulus siludapo ton Yesus si paujungi sai bagiata rota salahon jupa madondo si tanodi juhatai Tundanhon bapandelean do ujungi mulak maho ihuton Yesus aidang tikos bedalan mi pikiran mi atau pabulus siludapo ton Yesus si paujungi dibaheni hudok masaunari gunang dadati nama sahi Tuhan tarima parsigat tuhi pos marohata turedoi mulak maho ihuton Yesus aidang tikos bedalan mi pikiran mi atau pabulus siludapo ton Yesus si paujungi. Titing namasa dihuriata di mingguon tanggal 4 Mei 2025. Naparjolo dak danak nasorang di basa-basahon tuhat tado sada dak danak boru di keluarga ni Amang Hendra P. Hutagaul SE inang boru Tampu Bolon SE na di hari Sabtu, tanggal 10 April 2025, maringanan di Jalan Bunut nomor 10 RT 005 RW 04, Kelurahan Pondok Ranggon, Cipayung, Uik 2. Napaduahon nanaing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu pabagason ma Beni Alexander Ambarita, anak ni Amang Jimmy Ambarita SE, tubuni inang Nurmala Boru Siahaan, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Jambore Raya nomor 10 Sada, Kelurahan Cibubur, Uik Walu. Dohot Orowana, Felia Alga Roseta Boru Silalahi, Boruni Amang Letnan Silalahi, Tubuni Inang Dorma Berliana Boru Gultom, ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cilangkap, Sian Huta Jalan Ali
nomor 20 sada RT 003 RW 0 sada Kelurahan Cipayung. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di HKBP Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Napatuluhon maka tidakon haporseaon khusus. Sadarion di parmingguon pukul 10 WIB patupani huriata do maka tidakon haporseaon khusus tu dua halak ala naeng marha sohotan. Napahopaton Distrik Walu DKI Jakarta. Hari Selasa tanggal 6 Mei 2025 di Patupado pertemuan Ketua Dewan Diakonia Huria se Distrik Walu DKI Jakarta dimulai pukul sia WIB maringanan di HKBP Semper. Borhatdo Ketua Dewan Diakonia Sian Huriata Madohoti Ulauni. Napalimahon Dewan Koinonia Pra Remaja hari Sabtu sahatu hari Minggu tanggal 10 sahatu tanggal 10 sada Mei 2025 di Patupa ni para remaja do retreat maringanan di Puncak Bogor na niuluhon ni Padita Johannes LH Tarigan STH. Na paunopon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Tabuan ma ditangyang ta akaruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di titing. Napapituhon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode 2025 sahatu periode 2027. Sadarion ditoluhali parmingguon pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 walu WIB madok hata do panasehat manang panitia pembangunan ni huriata laho mangalehon panorangion taringo tu program panitia pembangunan periode tahun 2025 sahat tu periode tahun 2027 jala adongdo di parade snack di bagihon tuhita di joloni pituni gereja. Laporan parhepengon panitia pembangunan Boima Tajaha di Warta Naung Tatiok B. Pawaluhon boa-boa hobar tu program kerja ni huria tahun 2025 marhite titingon pinangido tu sude ruas ni huria asa tapasahat bema pilihan tahun tu huria manang tu situa uik nabe goar naung pasahaton pilihan tahun periode Januari 2025 sahat tu tanggal 4 Mei 2025 Boima Tajaha di Warta Jemaat ta. Songonima sahat ni titing di minggu tasadarion aka titing namangihu tajahama di Warta Naung Tatiok B. Tuhan Yesus menyertai kita semua. Partikian ni pasahat ma tu panitia pembangunan. Shalom. Selamat hari Minggu matu kita saluhuna. Memang luar biasa HKBP Cibubur ya pagi-pagi nga gurakian kita masuk gereja mau lihat mah. Nah tak persiap derita teh untuk berbakti.
di hari Minggu jam 7. Jadi melalui hati matutu hatta dilihat kita tiki margai talean untuk penegaran rohani kita setelah seminggu atau 6 hari bekerja untuk mencari kehidupan. Jadi melihat tema dihamu amang pendeta nami Soni Parhalado nang mangaliat tiki tu panitia pembangunan naneng makatahatai tu ruas mulau sadiri zono do perasaku tu ruas dak boto marang naau na gerda. Jadi songon na bebas do perasaku makatahita dang pola terbebanau zono kid do perasaku tu sudir ruas. Jadi dang pola sumkanau neng pasahaton na di bagasan roha terutama untuk tu gerejaon jala hita pe mungkin ngata boto ate tujuan utama neng makatai panitia sedarion imana neng manosono hita saluhu na asa margogo hita turen sanani panitiaon soal pengadaan lahan. Jadi dihamu amang dihamu indang salu na nahu oleng hami mardongatang yang doham neken sahatu son matang yang tu hita salu na ruas asa margogo hita di bagasan nguluta dan tong-tong hita mengucap syukur mau liate atung godang dilihat Tuhan dang taretong etong holong ni Tuhan tu hita termasuk kesempatan sebetulnya na membangun membeli lahan termasuk penghormatan dari Tuhan untuk kita bukan beban ini ya godang don nonjol madang mar godang hepeng nadang adong situ horon gereja. Jadi unang lupa suatu penghormatan ini buat kita diberikan Tuhan tu kita satu kesempatan baik menunjukkan bahwa kita ingin berbakti memperluas kerajaan Tuhan melalui lahan ini karena ini sebenarnya penambahan lahan ambang inang dang sekedar pembangunan fisik bukan. Ini adalah sarana buat kita semua. Asa sonak kita bergereja, sonang tamuta, dang marungut-ungut berparkir atau dan segala macam. Jadi tongdo ibadah do tong edang holan firman Tuhan di pasahat pendeta. Semua kita bisa berkhotbah melalui perbuatan kita apapun sekecil apapun. Tidak ada perbuatan yang kecil di hadapan Tuhan. Dos sudi. Ate nang dah unang terbeban kita Tuhan tu soal pembangunan non. Ini adalah kesempatan baik yang diberikan Tuhan bukan beban. Karena Tuhan ingin kita berbuat. Boleh dok Tuhan kamu enggak usah ikut di situ. Orang lain aja yang agama lain aja membelikan lahan itu biar nanti dibikin situ sorong kencang-kencang suara kan tong do kita repot jadi gudang du gereja nang marhe pengen sudia ruas nadang adong situ horon na betano itu tong gudang di jadi mono on kesempatan baik sotung lupa hita molo dang tabain tatangyakon saya tong donon adong ro gugu iret Tuhane. Jadi sebelum kupasahat molo mungkin ta pikir-pikir jo ka pengalaman yakta misionaris ta na gudang berkorban aseta badiko tu kita enggak usah jauh-jauh no mention saja yang dari Jerman ditinggal honi mana dan mungkin pasti Jerman lebih maju daripada Indonesia kehidupan pasti lebih hebat di sana sejahtera seorang sohari berun ada ditinggal honi mana di sudi untuk Tuhan songon nalidok nikor amanakin masih gatung tu Tuhan itu luar biasa kornya itu saya masih teringin itu kita berpengharapan kepada Tuhan jadi suatu terbebas kita dari nang dah sehat kita sudah sau duit tanoi dang pola masalah asal mata liar rohatta otik be nasa otik unang adong na dipaksa memberikan dengan sukacita asara rohani Tuhan memberi kita. Sedang mungkin kita gabe gabe songuna gabe menderita alani dang mungkin itu enggak ada itu rencana Tuhan enggak kayak gitu. Ikon namar mulia dan bahagialah yang memberikan hati kepada Tuhan. Hidup upahani dang adong na gabe susah. Alai ingin kita berpartisipasi ingin kita berpartisipasi. Menurut Zaha misalnya William Christian Inggris ngaso nakalakon di Inggris laudo halakon misionaris tu India ibuari pena
sampai moding di sana kona. Dia intinya mereka dan membangun gereja di situ. Mereka itu bukan untuk mereka membangun. Bolo hita tatuar pelahanon untuk hita do. Ya kan? Safarius misalnya dari Spanyol, sudi orang-orang berkorban. Jadi kita pikir-pikir apa ya pengorbanan kita untuk Tuhan. Jadi suatu ngiri pahamu nagabi terbeban hitam HKBP luar biasa HKBP. Potensi kita banyak sekali. Ida bana barani juga makata itu kita saluhuna. Asa kita selalu semangat, nggak ada beban buat kita. Ruas kita 1163. Saya hitung-hitung ada slide ya saya buat ya, nggak kelihatan ya. Jadi lahan kita yang naning sipa torta 6 miliar Manginang. Jadi di pasahat gereja tongdon ya sipa ada koni huriai ruasi 2 miliar, jadi si sama 4 miliar naneng si papungota. Jadi mulai itu ruas nang pasahat komitmen nang pe naneng pasahaton di area na lahro. Naopat M-on ngahubayar nakin adong komitmen berkomitmen kan 24 bulan. Jadi saya perkirakan uang tunai karena bulasia iko galarot tanama asal lunas tanona di Juluan bulasia berarti kira-kira ya 4 bulan naya teh. Mungkin saya perkirakan oleh dapat mungkin 1 M untuk tunai. Berarti 3 M untuk talangan. Karena memang komitmen udah pasti itu, saya yakin talangan itu bisa dapat. Ya. Jadi aku pikir-pikir saya nggak bisa baca itu. Saya pikir-pikir tadi kalau kita mau memberikan komitmen kita 300.000 aja, 300.000 per bulan kali 24 itu udah melebihi. Udah bisa kita langsung bangun. Coba dikali-kalikan aja. Ya kan? 300.000 per bulan 24 bulan itu udah melebihi 4 M. Bisa kita bangun langsung sebenarnya ini. Menurut 700. Cuman ala-ana adong do berupa biaya talangan biaya komitmen 2 tahun. Berarti sebenarnya mulu dapok do hepeng ta 1 M sampai September ikut adong dotong dana talangan 3 M. Jadi ini yang menjadi masalah mungkin bukan yang menjadi rencana kita Manginang. Ikut adong do kira-kira 3 M untuk dana talangan. Jadi alani dihamu amanami nanami. Mula dong yang kita nasukarela teh 100 salak untuk dana membiayai dana talangan ini ya. 100 salak 30 juta salak nggak cukup 3 M. Itu akan dikembalikan nanti masing-masing ya, akan dikembalikan, dapat amplop begini dikembalikan, siapa yang duluan ya silakan, tak pola masalah ate masih pajulu-juluan. Molo adong 100 salak kita Manginang na bersedia memberikan dana talangan. Kalau dana talangan berarti dikembalikan. Kalau komitmen ini kan memang sumbangan cuman bertahap. Itu teh Mangin teh. Asa takas-takas alai sada pengaduan khusus unang terbeban kita dah inang dah amang ikon di bagasalas ni roh haru kita. Asa unang gabisuang ahana tabani tutuhan. Teh anggaplah itu menanam benih kehidupan. Boloso hita manjalo amang boloso hita manjalo inang ba anak kota pahoputta tang pola gabi bebani di hita nang ema tadarani asa nang sangi buat hal anon lahan juluan mulai boto wah neng tuh KWP tokromu sahala mangebuat ay molo hala ko sipata molo rok kepengna wa masih terganggu hita olo do mitor dipasang non isi ya dibain geleng ba ngasusah be hita be. Jadi boleh dapat kita deh, mudah mudahan sana buat apa? Itu dalam musik segijeng utusan, lewat segijeng. Jadi tabu,
bahwa puta tabu anak kota anu bergereja teh. Bulu kan tak banyak kenuan bolo sanon bayan si dadan jembatan layang langsung tu gereja sebulan. Itu enggak ada yang mustahil kalau kita bersatu dan kita berdoa. Dan memang begitu rencana nanti ke depan. Nampai misalnya kita enggak mau tua be, nah jauh Tuhan, anak kota pasti lebih pintar. Asal mah ngata siap pun sarana ngadong tanona. Bisa kan? Bisa bayangkan. Mulu sa gerejon dibayan ang duson amang ketua pertukuan tadi kan arsitek batu si dalan ya kan lewat. Jadi lantai 2 bisa menyeberang, orang lain nggak terganggu dari bawah jalan. Minta izin ke RT, udah selesai itu. Kalau itu dua-dua kita punya, luar biasa kan? Cita-cita kita untuk anak dan cucu kita, mereka senang nanti. Oh, ini dulu opung saya gereja di sini katanya kan. Opung saya di sini dulu punya gereja, saya nggak mau melepaskan gereja ini. Mereka nggak pindah kemana-mana. Alana semangat tong, kan? Pakai semua fasilitas. Jadi amangin ngasa semangat kita, ya. Tajah-jahama aka pengorbanan ya misionaris. Nangro, bolos sino bensin pun udah luar biasa itu. Mungkin kalau nggak ada bensin datang ke Tanah Batak, barang na binoto kita untuk biaha. Jadi ido margogo mahamu, margogo mahita salu na manginang, unang adong kita na terlalu berpikir berat-berat, jaga kesehatan, molo hepeng nasa otik ni tang saat rodu diye. Tong lo habis, nasau salpu dus dia jadi sotong kita anggap mau suatu ya bodoh tanda suatu permainan hidup, tapi dalam yang benar daripada kita habiskan uang keluar entah kemana-mana nggak benar. Kalau di sini nggak ada hilangnya, malah berlipat ganda. Itu dah, kon itu kayak kita sebagai umat Kristen yang beriman kepada Tuhan. Alana HTP itu Jakarta merantau nggak bawa apa-apa sebenarnya. Kalau kita mau jujur ya, hampir sama aku rasa kita semua ini. Kecuali ada beberapa yang memang dari sana pun udah luar biasa. Tapi saya yakin ini mayoritas 90% dus dohita na diojor ni ijurbari doh tangiang ni dainang sakitaan. Enggak, saya kira itu enggak jauh itu. Walaupun ada yang memang hebat, beberapa puji Tuhan rezeki anak soleh katanya. Tapi rata-rata kita ini 90%, 80% mungkin diojor ni tangiang ni orang tua ta dojor ni naswaong do kita sakitatan. Jadi ala ni tabayam di son tempat ta untuk berbahagia. Rumah sebenarnya harus rumah pertama bukan rumah kedua. Sebenarnya harus lebih bagus gereja ini daripada rumah kita. Sebenarnya kalau rumah kita kan hanya buat kita aja. Ini kan buat kita-kita yang satu. Jadi banggalah kita menjadi ruas HKBP Cibubur. Dan adong beban, masa sih beban? 1.163 ruas, 300.000 per bulan, 10.000 per hari. Itu selesai, bahkan lebih. Jadi kadang-kadang kita nggak sadar ya uang kita itu kita taruh kemana. Lupa kita, sebenarnya lupa, makanya kita makata-hatai mana sonosoi ase ingat do tu gereja marhepeng do kita sudi dangan nasa marhepeng di son sudi do kita marhepeng tinggal perhatian saja. Jadi hidup anda perlu kita marpungu-pungu makata-hatai. Jadi ngatakas biate nakin lahan yang mau kita beli sekali lagi kurang lebih 1.000 meter ya. Hargana 6 miliar, di Leon Gereja 2 miliar, sekarang kita usahakan 4 miliar lagi. Tadi saya lihat di warta sudah hampir lebih 1,2 M, tetapi yang tunai belum sampai segitu. Artinya nanti walaupun sudah ada komitmen 4 miliar dan tunai 1 miliar, kita amang-inang yang diberkati
kita siap-siap memberikan dana talangan. Dana talangan yang berarti dikembalikan. Kalau kita 100 salak, ateh kama. Ada di Papua tu ini ada, unang ilan sip-sip, namun saya merbadai tang tabu. Jadi amat tong Papua tu ini teh, inang nisiutet, tapi emak 30 juta teh, dana talangan tu gereja. Nodo hepengi sotong di pohonon matang apu diau itu ni tong kuasa jelas-jelas dah bah ade dang itu ba ta batal hamazo teh na manuar mobil barui tapak kema mobil naung ahon dang pola ba dang ke mobil baru asal masih mobil dingin AC tak pola ta batal hamazo manawar mobil ta ba mazo tu gereja. Jadi bola dong isi sana dengan manuar mobil ba sudah ti maju teh 2000 maju ta bae tang pola wai ape mulang soni ba soni le nak tu tang pola tak maju na mobil nang matu butuh dia teh tang pola ba asal mah sehat jual mana sehat mobilnya itu na perlu deh satu pesta tang pola ari dia. Jadi di Papua teh dah amang dah bola dong kita no 30 halape na bersedia memberikan dana talangan. Mula dong 50 halak berarti kira-kira 60 juta sehalak dana talangan. Mula dong 10 halak 200 juta. Tak pola na dia asa anno bolong terdaftar sudah marpungu pehita manga pehita maka tahatai nasongon na apa tuh brainstorming istilahnya halahon ba mastanyangan diskusi itu mago di situ makatatay daripada di lapo manang na di ate na lampu klip-klipi dak siulaw ni semua kita makatatay gerejaon asyarong haduan kenang-kenangan tu anak pahaputa. Jadi inarhakamang doh tamuinang nahwalongi hami salanay pasahat mardaw ngatang yang doh hami na makatayon utangnya kedua hamu sudah ruas sehat mahamu saluna unang adong na terbeban sekali lagi gereja gak pernah memberikan beban kepada ruas ate molotung ijal pesangonot pangurupion dalam arti memang ini songon nama petugui ibagas keluarga ayo lo dodang dos sude kehidupan ni anak konna onom aneh boloso diajak salah satu yang mungkin tanda petik agak lemah keuangannya pasti muruk di mana pasti marah dia. Emang saya nggak anak bapak ini kan memang saya nggak anak Tuhan nggak anak ruas gereja ikut aja kedua musudi harus diikut sertakan partisipasi itu belum apa itu orang tua di hitan bola dong anak kona dan diajak ada langsung naik bereng ekonomi lemah misalnya tanda petik atur mangamu deh ope iko mangamu deh kita berusaha diajak amang pendeta kita berpartisipasi ya deh seberapapun kita sampaikan esongna marbatu kamu yang ngasa pagodak kudo jadi ido sirohonon nami sepani timbangunan amang inang rasa nggak cukup jelas ate jadi mungkin notu panitia pembangunan ngabui dibain uya grup yang ingin ikut menjadi memberikan dana talangan. Jadi pesertanya anon akan dohot ngabu itu masih marpungu siapa tahu ada yang minta saya harus duluan dikembalikan asal tak atur di sini nggak apa-apa bagaimana cara pengembaliannya nanti undangan no berebut dung masuk uang komitmen mau perjulu katanya kan jadi si badaun batu magot do nanti kita bicarakan teknis pengembaliannya apakah diundi apakah sudah didaftar dulu. Nah kalau do songoni jadi aubah bodoh membetalangan alaikon opak bulat do perlu do banokon uang sekolah tidak danahi misalnya ya kita harus dukung. Nah memang untuk semester depan do on asa holean na persiapan danahi don neng kuliah jadi amo perjolo bodoh leanokku bulan siaon bulan 12 muse bah
nang muli dupang boruta memang persiapan nami dijabu doon. Persiapan nami dijabu do hepengon kulian 60 juta uang talangan. Alai dah ama perjulu dikembalikan belum dapat komitmen. Lan yang muli boruta. Kan yang gini-gini kan memang harus kebersamaan, kita terbuka saja. Aset tabu anak-anak belum ada terang harus dikembalikan. Jadi songonima anok kita, mungkin di sini ada penasihat yang lain, panitia, dibuka aja suatu WA grup yang spontanitas yang ikut membayar, memberikan dana talangan. Asemar pungi kita muse tak atur bagaimana cara pengembalian isina perjuru, isina perpudi, asa sude denggan unang gabe adong rasa kecewa membantu ataupun mengurupi pengendalian lahat tahun asa gabe berkat tu kita ate. Jadi darhaku amang inang doh tamu na poso na orang kami di bagasan Tuhan Yesus Kristus sotong biaro hamu molosai ipasat panitia sajulu ondah alana on targeta rapak doon ya usaha bersama doon kebersamaan doon dang adong na bermaksud kami mabain bahan pikirannya hamu akarua saluhu na ima hata siap panitia sa di permingguan jam pidon dohot tangiang sayang giama ya di pasu-pasu Tuhan kita saluhuna dak danata kesehatata sudi matahe asa sudi membolas neroa di kita mau lihat ma Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Tapi gema di puji-pujian sian wek opat di udutian non di puji-pujian sian wek sia.
Mari dihita huhu tapasahat peliata peliasada adot sadebi.
Ameni debata na sumuruk sia saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hataniku hata turpuk jamita sipa husor-husoron nirohata. Di mingguta sadarion Minggu Misericordias Domini imana tersurat di buku Evangelium misi Yohanes bidu 20 mamuka maisian ayat 15 sahatu ayat 10 sia. Yohanes 20 ayat 15 sahatu 10 sia tapai hutihu madibagasar rohat tabe. Asa dumangan nasida didok Yesus matu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong goroham dia usia anak kaon. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan dibotohodo holong irohaku diho. Jadi didok Yesus matu ibana. Parmahanima anak ngibiru-biruku. Dungi ninnamu sema padua halihon. Simon anak ni si Jonas. Holong goroham diau. Jadi didok matu ibana. Olo Tuhan dibotohodo holong irohaku diho. Dungi didok matu ibana. Parmahanima akka biru-biruku. Dungi didok mapatolu halihot tu ibana. Simon anak ni si Jonas. Holong goroham diau. Jadi marsak marohani si Petrus. Ala patolu halihot didok tu ibana. Holong goroham diau. Jadi didok matu ibana. Saluhu na ale Tuhan. Dibotoho. Ditadahodo holong irohaku diho. Dungi didok Yesus matu ibana. Parmahanima akka biru-biruku. Natutusi tutudo nahudoho tuho. Adorangu poso do peho. Hodo makkoho sidirin. Lau manopo lo moniroham. Alai dung matuaho. Surduk konomu matangamu. Jadi hohosan nina lebam maho. Jala togi honon namaho. Tu naso hinalomohon niroham. Alai marhitesian hata oden. Di palubado ibana. Manak songo dia parmatena. Lao pasangap debata. Jadi dung didok songoni. Ninna mamado ibana. Ihuton maau. Ido sahakna. Hamuna kadonga saha porsiaon. Hita hurian itu hata narak marpungu di mingguta sadarion. Goari mingguta sadarion ima Minggu Misericordias Domini. Lapatan nagok asini rohani Jehovah dotanon. Goari minggu opai ngotok kita. Gok asini rohani Jehovah dotanon. Manangaha penamasan wang di goluta. Manang namarsak pehitan wang manang namarukil. Gok asini rohani Jehovah dotanon. Manang nasusa peroha do pikirata.
manang namarsahi pehita danga do kepekta goari minggu mengajak kita paingoto kita gok asini rohani Jehovah do tanon hamuna kadongan minggu misericordias dominima minggu na paduahon duk parningotan ari hamamate dohot haheheon ni Tuhan Yesus minggu misericordias dominima paingoto kita diasi dohot tolongi rohani dewata asi dohot tolongi rohani dewata rona pinaturuna roh Tuhan Yesus tu portibiom manopot kita asi dohot tolongi rohani tu hatta dona pinaturuna radei bana mate di hau pinor silang lau paduaho kita jolma pardusaon asi dohot tolongi rohani Tuhan Yesus do na pinaturuna tu hitanak tua kasisean dukehe Tuhan Yesus di patuduhon ibana dirina 10 hari adorak somanai ibana tu banua gijang jadi akamanginang dukehe Tuhan Yesus sian namate adonggo petikini Tuhan Yesus di portibion opa puluarinai adorak somanai ibana tu banua gijang suku-sukun ahana maniula Tuhan Yesus saliling na opa puluari alusna dang adong benaniula ni Tuhan Yesus saliling na opa puluari dang nahiabe Tuhan Yesus marjanita pamalu makasahid dangarong benapinauk na niulan ni Tuhan Yesus ia sohola patuduho dirina ibana tua kasisian doho na torop saliling na 40 hari 10 hari ma Tuhan Yesus patuduho dirina hamuna kadongan turpuk taon om mana patuduhon di patuduho Yesus dirina tua kasisian dukehe ibana sian namate jala di turpuk taon tokoh utama imana margoar si Simon Petrus si Simon Petruson murid sisian ni Tuhan Yesus do ibana hamuna kadongan adorak sota torus sojani taon adong manak piga hal nanain ingotot tataringot si Simon Petruson songo pengantar tu hatorangan ni turpuk taon dia main najolo adorak so ditakut Tuhan Yesus hiaro si Simon Petruson pajolo-jolo homadok tu Tuhan Yesus irok songono Tuhan agia sudehana hot targasip ang gua udak targasip Tuhan sai nai huktonok kudoho manak tu dia holau tu penjara tu hamatean ihuktonok kudoho nina roh Tuhan Yesus didok songonon dang martahua gope manuk nunga tolu hari suada hono muau tohodo memang ai hola ditakut Tuhan Yesus tolu hari di suada hosi si Simon Petrus Tuhan Yesus hiaro di suku kalak jahud ai dongan na don dang aku tadi ai dohodo sen gagalilia dak sitong nani dok mi ai halak ni halahiro adam dang aku tadi tulu hari di suada hosi Petrus natinadana Tuhan Yesus ujungnya dipersilakot Tuhan Yesus mate ibana di hau pinor silang hamuna kadongan di turpuk taon mate di jolo ni turpuk taon mate Tuhan Yesus alasi doho tolonga mamerek kita jolma dukehe Tuhan Yesus di patuduho Yesus dirina tua kasisian di turpuk taon ima tu si Simon Petrus didok di turpuk taon nakamanginang di ayat 15 dung sidung nasidamangan jadi yang godidok rohatan yang ngurukian nama Tuhan Yesus tu si Simon Petrus on dohonon nahian namanyan ay wasa suweda hono muau ay hodo itikiman do kolong rohat tuau hodo itikiman do ihutono muau hape alay suku kalak jahudiho iporsoho di suwada hokau oau ihian namanyan nanaik silohono ni Tuhan Yesus tu sisean alay didok di turpuk taon duksun nama nasidamangan dipaingot Tuhan Yesus si Simon Petrus
Jadi akamanginang molo di halak Yahudi, ada do di halak Yahudi, ikut jolo mangat do asa di podaina toras akayanakon. Tujuannya asa manahan dia kasih paingoti. Jala 1 tahun 70-an diulah nakana toras taro. Taingot do akamak 1 tahun 70-an saya jolo silung mangam borngido di paingot akana toras ta hitana julu. Ate. Jadi rak mangat do hitana julu molo hudul lo pe bapak ni baiti kari manang di kursi ada tung napi terbarani do pe balau marlayang layak tu sanate. Ala hudul bapak ni baba hudul lo pe ba. Jala molo songon nadeling bapak ni bau hudul naik sidang mau ngan narohate. Nanaeng paingoton nama memang isido na toras paingoton na kayanakon ay mada asongon na hubigi baritab songon ay mada asongon na songonok ko nakitwa di unina banggun wae ngate mga pedak dana ngay tujang mga pedak dana di janggula anggo di halak Yahudi doho dia kana toras tana julu say julu sidung mga dosa di podai di paingot ido naningot ni Tuhan Yesus di huto Yesus ada ni halak Yahudi duk sunna sidamangan di paingot Tuhan Yesus si Simon Petrus. Jala cara paingot to Tuhan Yesus labok dan emosi berbentuk percakapan do Tuhan Yesus paingoton si Simon Petrus. Na parjolo sahali nakit didok diturpuk daon ale Simon anak ni si Jonas. Humolong goroham diau si anak kaon. Ido na parjolo sahari suku-suku ni Tuhan Yesus. Tu si Simon Petrus. Tu si Seanna. Na soho di padilian nai. Diturpuhon di suku Tuhan Yesus si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Goar si Simonon ima Simon Petrus. Goar Simon najolo adorakso si Sean ibana. Alai dong dipilih di jauh de batai gana gabi sisianna goarra si Simon Petrus. Alai nuain dina pinaingot ni Tuhan Yesus si Simon Petrus dan digoraho Yesus goar Petrus. Alai didok ale Simon anak ni si Jonas. Boasa dang didok Yesus Petrus. Ala memang dakko bartu goari pangalahoni si Simon Petrus. Ai Petrus narosian hata Petra batu yang terutuh batu karang nahot dan meoleo dak songoni pangalahoni si Simon Petrus alanido dang didok Tuhan Yesus ale Simon Petrus dang ninna alai ale Simon anak ni si Jonas na paduahon humolong goroham dia usia nakaon dang didok Yesus holong goroham diau dang ninna alai di suku-suku na parjolo humolong goroham lao paingotonibana di hatana na parjolo itu Tuhan Yesus didok si Simon Petrus na jolo tu Tuhan Yesus abia sudah halahon tergasip angguau dak tergasip nanaing dohonon si Petrus tu Tuhan Yesus asing guau si anak murid-murid nasingon angguau tung apalah hebat do holok kutuho tung apalah luar biasa do holok kutuho ido nanaing dohonon si Petrus alanido asa di suku Tuhan Yesus ibanan wain humolong goroham diau sian akaon alus ni si Simon Petrus diwoto hodo Tuhan holong irohaku tuho diwoto Yesus do memak kolong irohani si Petrus iya holong irohana dan apala betul holong nasia debata alai holong ala adong alana ido asa diulai Tuhan Yesus musemadok ale Simon holong goroham diau alus ni si Simon Petrus takas do diwoto ho Tuhan holong ngirohaku tuho ujungan apa toluhon di suku Tuhan Yesus si Simon Petrus holong goroham diau alus ni si Simon Petrus parjolo sahali marsa ibana suku-sukun puasa marsak si Simon Petrus somalla di halak Yahudi doho dihita halak Batak
angka tolu gade penentu contohnya kamanginang au cugari adong na marulu balari kola dihitung 1 2 3 ngat pitolari aja kamanginang dangarong kusang kaulah ni papi tuhon itu ngomurangina nga otomatis bilangat tolu gade songo penentu molo masa parlelango di gereja parjolo sada 2 tolu monang dai dongai jalarong ko padoha dihitalak Batak 1 kali kau sakiti hati ini masih kumaafkan 2 kali kau sakiti hati ini juga kumaafkan tapi jangan kau coba 3 kali lapatan tolu hali honggabe pembatas dong dirok Tuhan Yesus tolu hali suku-suku na itu si Simon Petrus marsak maruk kilibana ala memang dang porsea dang apala betul-betul holong ni rohanai nan sadilingo Tuhan Yesus sudah holong ni rohan si Petrus si holas si paula holan ala along alana ala nido na naik pengoton ni Tuhan Yesus Simon Petrus dak sitong dak toho pakkati dakon na salilingon na humolong ibana rohana sian akasisian nasi nuang dia mananang dohono ni turpuhot kita parjolo sahali akama gok asini rohani Jahoba dotanon asi dolo rohani debata midahita saluhuna ala si rohani Tuhani dilean holong ngai tuhita dilean akka pasu-pasu dilean akka narikoti dingoduta sahat nuang asi jala holong rohani debata midahita jolma nahina holongan na padua honanang dohono ni turpuk tao si toho ma holong ni rohatai unang holad dihata ay holong itu Tuhan Yesus petu hita jolma dak holad dihata alai di pataridahon marhitip perbuatan hamuna kadongan ngahian aku do ijamitaku songon ilustrasi alai sonari pekodohonoku heado mardonga-donga sahala duli-duli dohot sadana pun jadi ngalelik pardongan nasidaong nanaing meningkat merencana nasida naing mamuka pardonga saripeon jadi rodo didodio disukun anak boruon ay sojo tahi ay dido hutani amat taina bahai si basalahu itairu adeng kadia te ko jolo tadau kedo sima nanak sima tuani ba matik perkara te ida sabinoto sepsi abate baro boru oroanon babua bisa duina iboto hamura mak dauna 50 km jalai kumardala pat dangarong ko masuk nanggo motor tu bagasan apalagi mobil dang bodo pe masuk mardala mana sidana juga salilik perdalanani ngadawi rohamuna 50 km kamangina ayang ko ina sidana juga rang dauru pe na hurang daunnya ni rohana sida salilin di perdalanani babi bes na sida tung merasa ro na sida holan na sida na juga na matol me partibio sasatoke sai do ko bawai songolo tu anak buri sai holong rohak itu tu hoina si patai goit mana tu dia holal ko tu sia unina bayak ko kaum 50 km basai lalak ma sai holong rohak itu tu hoate dina sahali si duduk dulu songon itu anak buru saya holong rohak itu tu mana tu dia holai kotusiau na pitor mangaka gopul aharo tay basisani gopul beruang jadi arong kape beruang ne belgan ate hola mangaka gopulo pitor lari dulu macak itu hau baitu ano pela tarsongo ibana satabi papingsan pea idalani saya pabereng-bereng doli-doli daguh saya songon na sataya kamangina ngolo bahasa Batak nga basa hola songo-songo dogo pulitu itu ani saya songon na yang wanggo satu sirat ya kamangina agu haraton naman no si cantik-cantik koni naruhana saya naik itibung konya nalarang maradi doli-doli pa memang berjudo go puli danga dia yaku itu ani alai tarbereng idoli-idoli sa songon nambar kusip holalao go puli mangaka doli-doli sakawi tori dapoton ai do kutuhoina
sa sitong ngay mo sihid dito anon neng marhata kasar ibana alera ko marhata kasar awat kamanginang bahalus may bani ibana holak katar win neho tohodo ayang ko nakimu dahulay sa holong rohak pito to mana tu dia holau to hape holang gotul lo pero songoni do si Simon Petrus mana tu dia ho tu hatu sidau tu huruat tu penjara ikodo ho taun inai bana hape holan inaina ro halak jahudina manukunon odo dongan atori porso edak tadei nani do hadisi sitok-sitong maholong ero hata unang mahola di hata alai tapatuluhon holok kay mahiti pabainan tumago do dakpola do hono kolongon alai pinatuluhon marhiti pabainan ayaw cugari arong doli-doli Roma kata hatai doho boruta kaya ngojak ka boruta ni jawi roa ka partadak siya luat na singolo say mau si Jokon say holong rohak ito namar say do rabayon kan ido borutai molo say mau si Jokon doli-doli say holong rohak ito tuho ngaung hura lari-lari ida saudok tumago dorang dohonon holong rohak ito tuho alai pinatuduh homa holongi rohani baon marhiti pabahenan unang masongo si Simon Petrus dia sudah halau targasi pau manak tu dia holau Tuhani kodo hotau manak tu hamat tu penjara HP satokin di suada honibana di sangkalibana Tuhan Yesus nama kaolong alani hok mahita di holongi rohata holong marohata nak Tuhan Yesus tapatuduh homa holongi rohatai marhiti akapabahenata amen martan yang mahita ale tu hadebata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan nunga dipakulingi hohami marhiti hatam na badiai suatu mahatami tu bagasar roadot pikiran nami asa marurak marparbui hatami asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu dihan lao manguruti ngul-ngul nami tu akatikinan engro nak tu akatikinan engro petu hatok tong ko pesikol rohanami tok tong matu hapakulingi ngolunami asa hatami nagabe hadang abataba di ngolunami asa onang mani bilhami sia dalam munasitongi ale tu hade bata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadari tu haku gua kami tu adopam aka pardalanan ni ngolunami do keluarga nami asiro hak Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada wabataba pada persahito setong-atongan ni keluarga nami tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha dihan asa toktong las roha nami mamujiho nangakayan ako nakapahuk Tuhan nau pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang hidia bina sida maringanan dadau manang naconok siakan ramo tina sida saluhuna molo di bagasa parsikolana kaya nakon nami Tuhan asiroham ramo tina sida labor hado laumlak sa parsikolana buka rohado pikiran nasida asa takas jatuh sinasida kapar sajarah na pinasahat ni guruna di bagasa tikyok Tuhan pingotami akaya nakon nami tongo di bagasa na kaujian nasida ujian dia kasikolana ujian lau memasuki aka perguruan tinggi negeri asiro hak Tuhan hodo tu hapos ni rohanami hodo pangaluan nami pahot rohado pikirannya kaya nakon nami ajar-ajari paingot nasida dia kana ginuruhonna asanggia marhiti akai Tuhan boy dia lusinasida aka soal pertanyaan na pinasahatnya kaya guruna asanggia marhiti akai Tuhan las rohanasida muse mabigi aka hasil la tu akatikinan ngro molo na mangaluli karejo akaya nakon nami Tuhan asiroham di tahun 2025 waktu hasai patongom matuhana kapar karejoan na hobartu nasida bi asanggia do marolo polo marlas ni rohanang nasida mamujiho molo naung dapok karejo petabai silas ni rohai asanggia marhite sian itu halan ditada nasida sido tolong atau sahat tutangam mereng doktor dinami dongani ramoti hami Tuhan aria doho borngin dongani urupi hami Tuhan mia maringana nang di tonga-tongani akabagas nami baina kabagas nami Tuhan bagas silas ni rohai lumobi mamuji pasanga pokok suak songoni ma Tuhan nunga hutangi hokami marhite tikting warta di tonga-tonga ni hurian
Godang na naik si halas sonon nami, godang na naik si hamuliate honon nami, godang na naik si pangidon nami tu adopamu. Tarlobima Tuhan, dana poso-poso sadaboru, na pinalumehom di keluarga nyamanami, HP hutagaol, inanami boru tapu bulun, asiro hap Tuhan, pasu-pasu anak kon na pinalumehom, di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asai buri-bur magodang Tuhan, gabi ruas nabur jumu se di tonga-tonga ni huriam tokatik inanangro. Pargogoi na toras, asa margogo nasida, manogunogu dana hihob partulomo ni roham. Suak songoni ma Tuhan nang dianak dohok boru ni huriam, na marsakap neng mamuka pardonga saripe o tua katikina neng ro, ima si jimia barita, dohot si pelia alga rosetta boru sidalahi, asiro hap Tuhan dianak dohok boru ni huriami, sai pasu-pasu menasida di hari Nabi Nuhul lasida, pakke mahuriam name meto parhitea mumangapeho pasu-pasu nasiakoi, tu anak doho boru ni huriami asa gabe ripe na terpasu-pasu ripe na berbahagia marlas ni roha nasida tu akatiki nanang ro nak tu akatiki nanang ro tabaya kasilas ni roha di nasida asanggia marhitesian itu halam di tada nasida asidot tolong di minggu nami sadariot Tuhan di pukul onom botari dua hala yang akon ni huriam nang makatidak ko kaporsiaw makatid martangyang gohami Tuhan di minggu nami sadariot mabon nasida tu adopam asa homa Tuhan manuk tu hiro hado pikiran nasida asa tikos di hati dakon nasida pa horo Tuhan na pa horo si hutonon na tu akatikin nanangro paho hapor siaw nasida unang munggil-munggil mananga hape na masa di portibio alai marsi ho manasida toktong makapor siaw suak songoni matwa di minggu namin sadarion tu hari Sabtu dohot hari Minggu di namar sakap prare majani huriam hakabi peci bubur naik patu par retreat tu Bogor asiro hak Tuhan pasu-pasu nasida saluhna pasu-pasu acara na naik patu paun nasida dongani ramoti nasida asa di bagasakai pason laobor hak do laumulak jala di bagasakai pason nasida pajupang nang akak keluarga nasida suak songoni ma Tuhan nang ragam yaka kegiatan di tonga-tonga ni huriam samingguon BPH lansia diakoni sosial sermon pertanyaan uik pertanyaan remaja na poso doho tak latihan kur asiro hap Tuhan di sudia kaulau na naik patu paun ni huriami homa Tuhan nama masu-masu madongani tadawa kaulau ni sibolis modo tungadong nanang manggugay ulau nan asanggiat sonak so ribuan marlas ni roha kami toktong mamuji pasang apoko suak songoni ma Tuhan nang disakap rencana ni huriam haka di pici buburon di namar sakap kami Tuhan naik pa bidang lahan melalui panitia pembangunan di tonga-tonga ni huriam asiro hak Tuhan disaka rencana ni huriami sai patulus mai Tuhan gabi pasu-pasu silas ni roha di tonga-tonga ni huriam takatikinan engro alani Tuhan tuktu hiroha doho pikiran ni sudi ruas asa masih urup-urupan asa rap kami Tuhan lau patupaho nakanaulina denggan asa humatop sau Tuhami Tuhan lahan nanaiksi tu horong nami posrohan nami Tuhan padamu akau launi siwulis molo tungadong nanang manggugay sakak mami asanggia sonak so ribuan marlas ni roha kami toktong mamujiho suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadario kuba kami tu adopamu akadongan nami ruas ni huriam namar ningo dia ka ulang tahun nasida ulang tahun katutubu doho ulang tahun pardonga sari peon takasu boto kami Tuhan tuk pasu-pasu buah kaumur naga jangi dia manami doho tinanan alani Tuhan mangalopitanga kami nuan maka muliate ho saluhu na itu adopamu asima roham nak takatikinan engro tabaya kagajang yumur tabaya kapasu-pasu di nasida asanggia mahitesian itu halam di tada nasida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang akadongan nami ruas ni huriam na di bagasa parsahiton macai torok ruas ni huriam di bagasa parsahiton waeng alani mangalopit tanga dohami mabuan akadongan nami tu adopam tarlubi ma Tuhan diamanami amang el manurung weksada na tongon wengok nami di rumah sakit harapan kita dinanami inang libong boru siregar wek pitu
na tongon nuaingot name di rumah sakit mitra keluarga nang dia manami amang fika sitopul wek 10 na tongon nuaingot name di rumah sakit harapan bunda nang dinanami inak situmorang boru silalahi wek 10 sada na tongon nuaingot name di rumah sakit Polri nang dia manami amang jesiahan wek 12 na tongon nuaik pemulihan di tonga-tonga ni bagasna nang di si Chelsea boru si Bagariang wek 12 na tongon wengok name di rumah sakit Sentra Medika asiro hatu hadis sudia kadongan nami namar sahiti masih hollo pehami Tuhan liano mo kahamalumon liano mo kagajang yumur asanggiat pakatik kinanang romarolo polo pamarlas ni roha mamujiho alani Tuhan surdu komatanga munabadia nagok pasu-pasui majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti asanggiat marhite tangami Tuhan sahat jalatari parhamalumon nasaktu itu nasida pasu-pasu kaubat na pinangan nasida nak tangani parubat asanggiat marhite boy tumibu bulok tanggal parsahito ni sa pamatang nasida tumibu hami marlas ni roha mamuji pasangap poko satokin na Tuhan naing mula bima hami madapot to bagas nami asiro handi hami Tuhan dongani hami di pardalanan pada wakabatabat pada parmaran palas roha nami non boy pajupang dohota kanawa olong hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami ramo tidongani pasu-pasu hami saduhuna tuktu hitok tong roha doho pikiran nami asa saya masih hol kami romat pungu di bagas joromon jalong matuhan elehelik pangiduan nanion mar hite-hite guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dinamarede hita buktuede 510 laos tapapungu mapeliata
kona ya tulu laos jongjong mahita saluna. Alede batahaman amina di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhut silele nadenga dohok na saulibasa na mauliutus. Hupasahat kami masyanani lehomitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibul hok karajaumu. Di tonga-tongani huriamdo di Portivion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahani godang sileleumi Tuhan. Asalam girgir hami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai ro maharajaumu, sai sau malomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangoluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa Tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod dim nabi. Amin.